ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Wa qala ta'ala, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang geutanyoe muliakan pimpinan dayah Teungku Chik Diat dan beserta keluarga. Yang kamoe muliakan bandum tuan guru yang senantiasa membantu membagikan ilmu agama yang na di dayah yang mulia nyoe. Yang kamoe hormati Teungku Keuchik, Teungku Imum, para ureueng tuha gampông, sekdes, bendahara, tuha peuet, tuha lapan, dan juga para pemuda, para tokoh-tokoh pemuda yang ka bekerja keras untuk tapeulahi saboh acara memperingati Maulidur Rasul bak thon 1441 Hijriah nyoe. Kemudian, kepada bandum santriwan dan santriwati, para aneuk-aneuk pelajar TPA yang telah setia menemani agama Allah, terus berusaha untuk memahami apa yang bisa dipahami. Kemudian, kepada bandum para yatim piatu yang ka sudi kiranya hadir nibak uroe nyoe untuk neubantu kamoe meupeuglah utang deungon Allah, janji peurintah geuyue bri gaséh sayang keupada ureueng droe bandum. Lôn geutanyoe pribadi mengucap ribuan terima kasih kepada keluarga para yatim yang ka neubantu neuintat keunoe u dayah. Andai kata hana trok, mungkin kadang kamoe payah meujak u rumoh. Kemudian, terima kasih kepada bandum hadirin, kaum muslimin, kaum mak dan kaum ayah, para donatur yang telah menginfakkan hartanya untuk memuliakan, memperingati Maulidur Rasul dan untuk membagikan rasa kasih sayang dengan aneuk yatim fakir miskin yang na di daerah geutanyoe. Teungku-teungku, bandum hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Nibak uroe nyoe mak, ayah bandum, lôn meminta keuuzuran dengan seuzur-uzurnya, artinya lôn lakée meu'ah karena dengan telat. 12 baru tamulai. Karena kondisi dan keadaan nyang lôn hadapi uroe nyoe, nyoe keu lagèe nyoe. Maka bèk tabeuh-beuh watèe nyan. Tapergunakan watèe nyang na bak geutanyoe bacut. Sebagaimana neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Al-waqtu huwa hayah." Waktu itu adalah sumber kehidupan. Pakon Imam Al-Ghazali neupeugah waktu sumber kehidupan? Karena neupahami daripada hadis Rasulullah, "Min alamati i'radillahi ta'ala an ibadih, fastaghilluhu bima la ya'ni." Beurangkasoe mantong nyang han geutueng lé lé Allah. Arti han geutueng, hana lé dalam rahmat, hana lé dalam kasih sayang Allah. Ureueng nyan mantong inoe dalam dunia, ureueng nyan mantong udép. Teutapi Allah neupeugah lé Nabi, ka neuabaikan manusia nyan, baik inong dan agam. Udép mantong, tapi hana lé keusimpulan. Nyawöng mantong dalam badan, teutapi keuhidupan sudah dianggap tiada. Nyang teuh ureueng nyan, neujaweueb lé Rasulullah, pat taturi ureueng nyan, neubri beurita lé Rasulullah, lam dunia nyoe na manusia dua macam. Na nyang dekat deungon Allah seulalu dalam rahmat, dan na nyang ka neupeulikot lé Allah, artinya ka neubiarkan manusia nyan untuk menerima azab. Nyang teuh ureueng nyang salah, nyang ka neuanggap salah lé Allah. Pat tanda ureueng nyan? Tanda ureueng nyan, meunyoe inoe dalam dunia nyoe takalon na roh tanyoe ataupun keuluwarga tanyoe, meunyoe roh teungku berarti berbahaya. Segeralah bertobat. Mita ngon untuk meutamah dekat geutanyoe deungon nyang dipeurintah. Di antara tanda-tanda berpalingnya Allah daripada hamba, artinya Allah sudah tidak lagi peduli dengan mereka. Oh, nyang kajak, kajak keuh, oh, nyang kapajoh, kapajoh keuh. Pat nyang kaéh, kaéh keuh, meunan lah bahasa. Tanda jih istighaluhu bima la ya'nih. Allah neubiarkan manusia nyoe hidup tanpa pernah melakukan kebajikan untuk akhirat. Inoe lam donya na gagah-gagah ureueng. Péng ratusan juta, bahkan kadang miliaran uang jih. Rumoh jih meugah, moto jih lagak, keuluwarga jih dalam pandangan sempurna. Teutapi meunyoe udeb tanyoe hana lé roh dalam ureueng nyang ibadat, tanyoe hana roh lé dalam kawan ureueng nyang peubeutôi ibadat, nyan sama deungon geutanyoe dalam azeub nyang dipeurcepat. Na dua macam inoe lam donya nyoe. Na jannatil ajilah, ada syurga nyang dipeurcepat padahai gohlom trok uroe kiamat, tapi peureuséh udeb tanyoe lagée lam syurga. Dan na cit azabul ajilah, azeub nyang geupeurcepat padahai gohlom trok lam nuraka. Nyang teuh tanda ureueng nyang tamong dalam syurga, tapi gobnyan mantong inoe dalam dunia. Neujaweueb lé para ulama-ulama nyang salih-salih, ureueng nyang seulalu rajin memperhatikan nilai ibadah, memperhatikan nilai keutauhidan, dan berlomba untuk berbuat kebajikan, nyang geukheun deungon syurga nyang dipercepatkan adalah geutanyoe taudeb dalam dunia nyoe hana detik, hana minét, hana uroe, hana jeuem, hana buleuen, nyang até tanyoe hana teuingat keu Allah. Lagée lam syurga udeb. Tanyoe hana masalah sapeue donya nyoe. Karena kita diciptakan bukan untuk dunia. Dunia diciptakan untuk kita, sedangkan kita dipersiapkan untuk akhirat. Bèk lalée, insya Allah. Dan meunan teuk ilôn pribadi uroe nyoe. Han ék ma. Nyoe ka lôn paksa abéh. Tetapi adak pih lagèe nyoe, ubé mampu ureueng droeneuh kan jiôh-jiôh neujak. Ka neuduek ka dari ureueng nyoe. Andai kata lôn dula untuk lôn ék keunoe, maka lôn nyoe pengkhianat. Saya manusia yang sangat-sangat kurang ajar dengan Allah. Lôn manusia yang sangat bersalah dengan Rasulullah. Maka lôn coba untuk lôn pahami kehidupan nyoe. Meunyoe tajak teungoh sehat, biasa. Nyang geuajari geutanyoe, bisakah kamu mensyukuri di saat semestinya kamu bersabar? Teungoh taklik beujeuet takhém tatolong. Artinya, watèe tanyoe dalam kesempitan, dalam kesusahan, jangan nampakkan kamu itu orang susah, karena Allah hana galak lagèe nyan. Bèk tajak mengadu bak po nyoe, tajak mengadu bak po jih. Maka syurga yang dipercepat, nyoe keu lagèe geutanyoe nyoe ureueng nyang mita ridha Allah. Udép lam donya nyoe tajak mita pat ridha Allah. Lagèe tapeugah óh watèe lheueh tameuratéb, "Ilahi, anta maqsudi." Ya Allah, Engkaulah tujuan hidupku. Meunan tapeugah dalam sembahyang, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ilahi anta maqsudi, ya Allah, droen tujuan lôn. Lôn duek inoe lam donya kan peureulèe keu donya, ya Allah. Tapi lôn droen nyang lôn peureulèe. Jangan sia-siakan kedatanganku ke dunia, ya Allah. Bimbing aku dengan hidayah-Mu. Wa ridhaka mathlubi. Lôn duek lam donya nyoe lah, ya Allah. Lagèe nyoe kehidupan kamoe. Udép gasien miskin, sakét makét, bahkan selalu dalam kesusahan. Kamoe teurimong, ya Allah. Bahkan ini adalah pemberian-Mu. Wa ridhaka mathlubi. Hanya ridha-Mu yang kami tunggu, ya Allah. Meunyoe geutanyong lé ureueng tanyong, peue neuduek droen lam donya nyan, nyan dum ka keujadian ateueh badan peue ka duek lom. Lôn preh ridha Allah. Intan teuh ridha Allah. Ridha Allah adalah bak buet keubajikan. Nyang teuh buet keubajikan, nyang nyoe keubajikan, amalan yang kita lakukan sesuai dengan prosedur agama. Kon beujeuet-beujeuet amalan. Wa ridhaka mathlubi. Meunan cit lom. Lôn meupeugah sabe uroe malam lôn tameuratéb, lôn tameuzikir, la ilaha illallah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka mathlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Tapeugah tapi ada ya, ya Allah, lôn teurimong apapun yang terjadi bagi lôn, yang penting ridha droe keu lôn, ya Allah. Tapeugah lé Allah, lôn kuridha keu droe keuh, tapi udép kah gasien paki. Bah gasien, ya Allah, meunteng pané gasien ridha. Artinya, asal Engkau menerimaku sebagai hamba-Mu, ya Allah, sepahit apapun dunia ini akan aku lewati, ya Allah. Yang penting, lôn bèk meukarat lôn uroe kiamat, ya. Oleh nyan geuyue doa, "A'tini mahabbataka." Ya Allah, neubri keu lôn nyang droeneuh galak. Berikan kepadaku apa yang Engkau cinta. Wa ma'rifatan, dan neujok keu lôn, ya Allah, nyang deungon ata nyang neujok nyan, lôn leubeh lôn turi sawa droeneuh. Nyoe teungku tujuan udép. Dan inilah yang diajari oleh Rasulullah, yang diajari oleh para sahabat. Kita datang ke dunia bukan untuk menikmati suasana. Dunia hanya tempat untuk mazra'atul akhirah. Udép lam donya nyoe kon jak mita-mita seunang, kon jak mita-mita bahagia. Udép hanya semata-mata untuk tapeutheun droe siat ngat tawoe keudeh u alam barzakh. Nyang lumboi dua, azabul ajilah, ada azab yang dipercepat. Apa itu azab yang dipercepat? Geutanyoe ban saboh rumoh Teungku hana roh taibadat keu Allah. Tajak beuet tan, taseumbahyang han, desya uroe-uroe malam, lalée deungon buet keulalaian, tak ada faedah pun. Sedikit pun tak ada faedah tanyoe dalam dunia keudroe untuk tapuwoe akhirat. Kamu itu sedang dalam azab Allah. Bahaya. Meunyoe na aneuk tanyoe han item seumayang, nyan aneuk nyan mak bahaya. Pat taturi teuma aneuk gét ngon hana gét. Gét ngon hana gét Teungku, bak na nilai agama bak aneuk nyan. Dan gét agama sidroe-droe ureueng kan bak lheueh geuseumayang tahajud. Awai-awai geujak bak seumayang Jumat. Uroe malam gobnyan dalam neubeuet, bukan di situ saja nilai baik agama seseorang. Sebenarnya, Islam itu, kalau kita ingin melihat, na gét ka Islam bak lôn. Dubna na beuhe geutanyoe tatulông ureueng laén nunggu, nyang keudubnan Islam nyoe. Tapi 'oh watée tangieng ureueng meukarat, tangieng ureueng meuteng paneng, tangieng ureueng dipicrok-picrok lé utang, meutamah-tamah tailanya lé geutanyoe. Kamu menerima agama dari siapa? Jadikan nilai ibadah tanyoe. Hana yum ibadah tanyoe bak Allah, tetapi adak hana yum tanyoe peubuet. Ibadat nyang tanyoe peubuet tangan geutanyoe hana faedah keu Allah, tapi tanyoe peureulée keu ibadat. Maksiat nyang tanyoe lakukan hana dapat mengganggu keutuhanan Allah, tapi dosa nyang tanyoe lakukan dapat memudaratkan geutanyoe. Allah Taala terkaya daripada amal kebaikan makhluk. Tanyoe peureulée teungku keu amal nyang saleh. Maka, lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha." Kalau kamu percaya Aku ini sebagai Tuhanmu, dan kamu berharap nanti pada suatu ketika di saat kamu bertemu dengan-Ku, Aku ridha kepadamu, wahai hamba, maka Aku ingatkan kamu, "Falya'mal amalan shaliha." Meunyoe na peureulée beumeureumpok ridha, rahmat, nikmat, keampunan Lôn, ka ibadat keupeugah lé Allah. Berarti Allah Taala neupeusyarat. Meunyoe azab nyang dipercepat, kita dan ada dalam maksiat, tetapi han geubri keusadaran lé Allah. Udeb tanyoe hana meu'oh. Lagée leumo bak luwah blang, murôn-rôn uroe-uroe malam, abéh watée nyang muda-muda deungon HP. Óh lheueh nyan, lé ureueng tuha abéh watée gobnyan kan bak geupike geuingat keu maté, geupeugét peusiapan, geutaubat, geukada seumbahyang nyang ka lheueh geutinggai. Pakon teuma payah that bak tapeubuet ata nyan? Kareuna ka treb that takeubah. Meunyoe ureueng gét, seubalik daripada keujadian nyoe. Intinya, orang yang sudah tidak lagi disayangi oleh Allah, maka orang itu jauh daripada memahami agama Allah. Meunyoe tapakat jak beuet ngon hana watée. Tapakat jak deungoe agama dia hana watée. Man uroe nyoe tanyoe kan bisa menilai. Takalon ateueh droe, takalon masyarakat geutanyoe, sama siapa yang wajib, yang mesti taberteman? Geupeugah bak geutanyoe lé Imam Al-Ghazali, neupeugah bak geutanyoe lé Syekh Abdul Qadir Jailani dan ureueng-ureueng nyang laén. Carilah teman yang baik-baik. Carilah teman yang bagus akhlaknya. Tatanyong lé geutanyoe, "Keupeue ngat gét akhlak kah? Pat lôn turi teuma ureueng nyang gét nyan?" Bertemanlah dengan orang, di saat engkau bertemu dengannya, engkau ingat kepada Tuhanmu. Artinya, tanyoe roh tapeubuet amal kebaikan, nyoe ngon nyoe teungku geuyue mita. Ngon nyang lagée-lagée nyoe geuyue useuha, beuramé bak geutanyoe. Lagée sidroe lakoe watée geuwoe u rumoh, nyan jeuet geuh geuibadat ngon peurumoh geuh. Nyan peurumoh nyan pertahankan rahmat Allah. Tapi meunyoe andai kata trok u rumoh geutanyoe, muteng paneng, sakét lam utak, lalai gawat teungoh, teutangieng ureueng inong teuh, nyan kon geuyue cre teungku, tapi salah droe geutanyoe hana tabimbing peurumoh tanyoe kepada agama. Yang kedua, orang yang baik, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kalau Allah sayang kepadamu, kamu masih dipilihkan menjadi calon penghuni syurga, maka cara Allah Taala inoe donya pakriban? Yufaqihu fiddin. Allah akan memberi kesempatan kepada kita untuk memahami agama. Lagèe uroe nyoe, hai tajak tajak meuulang, tadeungoe-deungoe nyoe, tanyoe na tadeungoe lam buet, taulang lom. Tarék uroe kon alasan. Geupeubeuhe lé Allah. Kon tanyoe mantong, kon gob mantong ureueng deuk, itanyoe deuk cit. Kon geutanyoe gob mantong sakét, itanyoe sakét teuh. Kon gob mantong udép susah, itanyoe susah teuh. Tetapi Allah Taala geubeuranikan geutanyoe, geutanamkan, neucampak lé Allah Taala keberanian bagi geutanyoe untuk menghadapi dunia yang akan segera sirna. Hana ya, ada ya. Ira ubah wa beuet mantong, ucok uroe akhirat teuh, ka mita ka wakah ju keudeh nyoe donya. Ma aneuk keu kiban, aneuk lôn hamba Allah, meunyoe nyan jatah udép lam donya geubri keudroe lé Allah. Ilôn nyang geuyue bri bak lôn, aneuk lôn beuna ileumèe agama. Makanya lôn jak jok u dayah. Keupeue tajak jok aneuk u dayah? Keupeue meusti aneuk nyoe tajak jok u dayah? Hai ma, tajak jok aneuk teuh bak pesantren, ngat na ureueng sambong ibadat geutanyoe. Watèe maté teuh, "Iza mata ibnu Adam fanqati'u amalu." Kan na hadis. Meunyoe ka maté sidroe-droe ureueng, nyan hana meusambong lé, hana geulakukan lé keubaikan. Nyang teusambong amal keubaikan sampai trok keudeh u alam barzakh, tok lhèe macam. Ileumèe nyang na tapeurunoe, ileumèe nyang beumanfaat, ileumèe agama nyang beumanfaat nyang tapeurunoe ureueng laén. Óh lheueh nyan na peurtanyaan lom. Nyang teuh ilèe ileumèe beumanfaat. Ha, ileumèe beumanfaat, ileumèe nyang óh watèe tajak bak tana ileumèe nyan bak tanyoe, leubeh taturi Allah, leubeh brat ingat keu maté, leubeh yö teuh keu Allah, leubeh brat ingat keu kiamat. Tajak beuet na uroe-uroe malam, tapi tanyoe han teuingat teuh keunan. Nyan ka jeuet gantoe kitab. Nyang peue tanggong ubah muléh. Nyang salah ubah tadi. Pakon tagantoe kitab, gohlom tepat sasaran. Makanya di tangieng uroe nyoe beuet na rata sagoe, ureueng meukleh-meukleh keudroe. Ya beuet awak nyan. Ganyang peuhu lam peuhu leueng tika lah. Malian trok deungoe gaoi. Jai. Artinya tajak beuet sabe na, tapi akai geutanyoe meutamah brok. Berarti ilmu yang ada padamu itu kurang berfaedah. Makanya Allah Taala neupeugah bak Nabi Daud, "Wahai Daud, carilah ilmu yang bermanfaat. Ta'allam ilman nafi'an." Geutanyong lé Nabi Daud, "Wa ma ilman nafi'an, ya Allah, nyang teuh ilmu nyang bermanfaat?" Neujaweueb lé Allah, "Ka mita ilmu nyang deungon ilmu nyan leubeh ka turi lôn." Dan geuyue jak mita ngon lagèe nyoe tu. Ngon nyang watèe tameungon ngon jih tanyoe meutamah tawoe ngon Allah. Jeumot takada seumahyang, jeumot takada puasa, na pembimbing, maka teman itu jaga baik-baik. Itu titipan Allah. Geukeubah bak geutanyoe siat. Tacok aneuk tamé u dayah, bèk sampai tanyoe hana sapeue na maté-maté teuh. Meunyoe tanyong lé aneuk, "Hai mak, keupeue neujak mé lôn u dayah?" Aneuk meutuwah na sayang keu lôn, meunyoe maté lôn na, soe neuk bantu lôn lam kubu? Mak, lôn kiban kubantu mak. Doa anak yang saleh, doa waladun salihun. Ya doalah aneuk nyang na ibadat, makrifat jih ituri Allah, ibadat nyang jih peubuet, Allah Taala neubri faedah keupada ma ngon yah. Ya, ya, hai, hai, hai. Hai, bèk karu, ha, bèk karu. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Maka, yang selanjutnya, uroe nyoe geutanyoe tapeugét memperingati Maulid Rasulullah. Bunoe na tapeugah, intang teuh nilai kebaikan seseorang sesudah berada dalam Islam. Kiban cara tanyoe Kiban cara tanilai Islam nyang na bak geutanyoe, peue gét peue hana. Karena perintah Allah, Islam nyoe geuyue peusempurna dulu, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Pahamilah Islam secara sempurna. Geutanyoe tajak beuet uroe malam na, tapi kalau bisa tapahami, artinya kalau bisa tacerna Islam nyoe. Ramé Nyoe keuh nyoe teungku nyang geujak peugah haba Rasulullah sabe-sabe inoe lam donya. Rasulullah neujak dakwah sebagaimana perintah Allah. Maka tapeuna acara lagée-lagée nyoe, ataupun pengajian-pengajian nyang lagée nyoe, ini perintah karena dasar Islam melalui dengan dakwah. Meunyoe na ureuëng peugah hana lé, bék peugah dakwah, peue dakwah hana peureulée, ka pulan, ka pulen putra teuma ka faedah tapeugah dakwah uroe-uroe malam. Tajak ngieng teungku jiôh-jiôh sibok teutrok meutujoh uroe, putra na faedah. Ah. Ngon sigoe tadakwah, sithon tapeubuet jahé, ék malém ngon sijeuem dakwah. Ka tajak beuet meuuroe-uroe gohlom teuntée gét bak Allah. Gohlom teuntée jroh akhlak tanyoe geujok lé Allah, apalagi hana tapeugah. Dan peureulée tapeugah ata nyoe ngon na kisah, supaya kita paham. Ini adalah bulan kelahiran Rasulullah. Dan tanyoe bék teukeujot, tanyoe bék leumoh mental watée na ureuëng jak peugah. Hai, hanjeuet peugah ata nyan, bid'ah, bék neupeureumeun, jih nyan ureuëng suruhan bayaran. Cok gaji. Karena nyoe kebaikan. Munafik, orang munafik iban hi, lam Quran neupeugah lé Allah. Innal munafiquna wal munafiqati ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Begitulah sifat-sifat orang yang berpura-pura dalam Islam. Yang hakikat jih tanyoe bék na kebaikan. Bék pulan, bék pulen, bék nyoe, bék jih. Tapeugét maulid, geutanyoe keu tateupeue na Nabi. Andai kata meuseu hana tapeugét-peugét maulid, na tateupeue lé geutanyoe rasa beungéh, na tateupeue rasa benci. Meunyoe aneuëk tanyoe reutak-reutak nyoe meujeupue dah, hana sakét até bih. Watée kafé Peurancih digamba Nabi, ulok-ulok dipeulaku, ipeugét gamba raksasa digantung bak geudong nyang raya. Nabi geumat parang deungon muka nyang menyeramkan. Bahkan gob beungéh. Geutanyoe mantong diam. Bahkan na aneuëk geutanyoe pih goh lam peurasaan ipinyan buet. Berarti kamu sudah tidak kenal lagi dengan Rasulullah. Hana lé pembelaan. Mulai hana pembelaan nyan pakon dari hana-hana maulud pun. Hana soe baca barzanji, hana soe baca zikir, hana soe antar jiwa geutanyoe untuk mengenang Rasulullah. Pernahkah kita, sudahkah kita menangis walaupun setetes air mata yang keluar untuk mengingat, mengenang jasa Rasulullah? Gohlom lom. Jarang. Tetapi até taingat Nabi geusayang keu geutanyoe, 1400 thon nyang ka u likot Nabi ka geuklik-klik bak Allah. Geuturi teuntang sapeue teuhan. Meugampông tanyoe kadang hana geuteupat lé Rasulullah. Tapi Nabi ka neupeugah bak Allah, "Ya Allah, selamatkan umatku daripada fitnah dunia, selamatkan mereka daripada detik-detik kematiannya, selamatkan mereka, ya Allah, daripada api neraka." Susah lé Nabi keu geutanyoe. Itu yang biasa-biasa mantong. Ini yang dikatakan mahabbahmu telah hilang. Padahai dalam Al-Quran meunoe geupeugah, "Qul in kuntum yuhibbunallah." Muhammad, katakan bagi mereka, kalau mereka cinta kepadaku, katakan pada mereka, "Fattabi'uni." Peugah bak awaknyan, cit tanyong bak awaknyan, "Na sayang ya awaknyan keu lôn?" Geuyue tanyong lé Nabi. Allah Taala geuyue tanyong bak Nabi, bak ureuëng, bak manusia. Meunyoe jaweueb sayang keu droen, pakri ya Allah, peugah bak awaknyan, "Fattabi'uni." Kalau kalian cinta kepada Allah, ikutilah daku, niscaya Allah akan mencintai kamu. Meunyoe hana ka keucinta sebelah tangan, geutanyoe galak keu Allah, geutanyoe tapatéh Allah. Tapi ata Nabi yue han tatem peubuet, sunnah Nabi han tatem ikot. Maka jawaban yuhibbukumullah nyoe hana. Makanya agama nyoe meutapahami bacut-bacut ngon tabeuet, tameungerti isyarat doa. Udeb tanyoe di sinoe cuma sementara, tak lama lagi kita pulang. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Hana pat plueng bak maté beurangkat. Lagée takalon uroe nyoe, nyang namanya cut-cut bunoe kan nyang namanya yatim, hana tameubayang deh. Nyang kiban lé kehidupan nyang hana meudatang. I rumoh kiban hi, ma iban-iban. Lam rumoh jih putra na. Cuma uroe nyoe na santunan, na péng kadang meu-200 ribèe. Jeuet lah ibloe breueh kadang meu-2 ribèe. Man minggu keu pane breueh ipajoh bu, puan yatim nyoe hana ipajoh-pajoh makanan dulu. Ilôn kan nyang hana iteurimong sagai lé pikeran lôn, hana lôn dong peuteurimong. Banyak that alasan. Lôn lagèe nyoe keuadaan lôn udép saboh macam. Kaya lôn tan, teukasihan dari nek lôn kan. Yatim teulak. Asai lôn peulaku awak nyoe lôn bi bu. Leubeh 100 droe ureueng. Ipajoh bu pri, ibeuet pri. Lôn aneuk yatim, asai lôn peutimang awak nyoe. Lé ureueng nyang na dumpeue, awak teuka musyawarah ka hana cocok. Nyoe uroe nyoe, geutanyoe ka takritik gob. Droe teuh. Meunyoe tanyoe tasayang keu Nabi, sudahkah kamu mencintai yang dicintai oleh Rasulullah? Uroe nyoe Nabi hana lé. Nabi ka wafeuet. Tetapi na amanah. Makanya lôn uroe nyoe lôn kheun bak ureueng droe mandum. Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah. Selamat datang wahai hamba Allah. Kita datang untuk melakukan wasiat Rasulillah. Nyang deuh ta'allum jak beuet. Hebat-hebat that ureueng jak beuet, ureueng teurimong wasiat Nabi tanyoe. Tanyoe ureueng peutimang aneuk yatim, ureueng peutimang amanah Rasulullah, kalon kepada fakir miskin, bantu kepada fakir miskin, supaya mereka jangan berbuat masalah. Meunyoe aneuk yatim, ureueng gasien, aneuk ureueng gasien hana soe daga, hana soe jaga, awak nyoe rusak, Bu. Jeuet keu agen chip lam gampông. Abéh leulah generasi tu. Iji peureulèe péng ini belom keu keumai. Taneuk peugah han tabi meu'en, iji mai sakét di rumoh sakét. Ipeubloe sabé, ipeubloe nyoe, ipeubloe jih. Uroe nyoe tabeudôh tanyoe tak teunak toke sabé. Sabab ka ipeubloe sabé keupada aneuk geutanyoe. Tetapi di saat awak nyoe segala meurhot dalam keujahatan, pakon hana ramé-ramé geutanyoe tatulông awak nyoe tatampông bèk rhot dalam keujahatan. Ilôn nyang na terpikirkan dalam pikiran lôn, lôn keuneuk seulamat bansa lôn ubé, ubé mampu. Lôn doa beumampu lôn peubuet. Lôn doa beuseuhat. Awak nyoe nyang ka na hidayah seulama sajan lôn, lôn keuneuk bri perlindungan ala kadar. Saya malu mengatakan saya ini umat Muhammad kalau seandainya saya melihat terlalu banyak umat Muhammad hidup menderita. Tanyoe hana pikiran lôn keunoe. Ka ramé ureueng maté peurasaan uroe nyoe, watèe tangieng ureueng seudeh. Teukeudi meunyoe na umat Nabi Muhammad udép lam rumoh tireh watèe ujeuen hana geutuho meuplueng pi dalam. Neupiké droe seunang Rasulullah. Nabi hantom neuéh malam, nang keujeuet Nabi hana rumoh peugöt rumoh pribadi. Meunyoe rumoh ureueng gasien dum geuba Nabi. Neupakat gotong royong, neupakat nyoe, neupakat jih, watèe na harta ghanimah dalam peperangan, Nabi langsung neujok untuk neubangun rumoh ureueng gasien, rumoh ureueng, rumoh aneuk yatim. Keupeue? Karena hidup mereka labil. Meunyoe aneuk yatim ureueng gasien meukarat trok ureueng nyang sisat jak tawar keubaikan, iteurimong kah? Jak jok breueh kafé? Man kamoe buleuen-buleuen iteurimong breueh kafé? Deudai peugah, kawoe sajan lôn keudeh kah, hana syara ma keu nyoe. Ka beutôi, dua ju. Nyan bèk neupeugah keu dum kasus berulang-ulang kali. Geutanyoe bak tapakat gob tamong lam Islam gagah keudeh. Ramé keudeh ureueng tura, alhamdulillah ka meutamah ngon geutanyoe dalam Islam sidroe treuk. Na 3 minggu lé mualaf nyan trok lam Islam, deuk-deuk droe, minggu keu ka iwoe gampông, dua salah. Soe salah? Salah tanyoe. Ireumpok jak mita sumbangan mualaf rata rumoh. Padahai jih begitu trok dalam Islam geujok-jok teumpat beuleubeh aman jih daripada geutanyoe. Nyoe teungku hana lé nyoe. Peugah, meunyoe peugah jih tu kon. Han cocok. Makanya kita pendusta. Neupeugah lé Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Sulet kah, peue ka peugah nyan. Muhammad na taturi ureueng sulet lam donya. Ureueng tukang peuhanco agama lôn lé hana lé gata na tatuho Muhammad. Soe ya Allah? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Ureueng tiep-tiep beuh yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ureueng nyang hana sayang gata geungieng ureueng gasien teungoh deuh. Fawailul lil musallin. Ureueng nyang seumayang hana teupat watèe. Nyan awaknyan lhèe macam, meunyoe tinggai dalam donya, ipeugah droe Islam, nyang keu jih tukar lheueh Islam. Jih tukar lheueh. Hana ureueng gasien meunoe, Até hana breueh, geuék pineung gob, huköm ceumeucue, hareuem, pakon geucue, di aneuk, terpaksa. Itanyoe ureueng po pineung, han tapeumeu'ah, bahkan talapor bak polisi. I polisi teuteulapor, teutap idroe, karena nyan pancuri. Uroe kiamat, watée geusidang lé Allah, preh, na mahkamah droe Allah. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin dalam Al-Quran. Persiapkan jawabanmu nanti pada hari kiamat. Aku akan mempersoalkan, mempertanyakan padamu semuanya. Bagaimana sikapmu dengan anak yatim? Bagaimana sikapmu dengan fakir miskin? Ada ya, awak nyoe tika ibu inoe. Nyoe lagée uroe nyoe tapeubuet nyoe na phala na. Dum na phala Nabi nyang jamin. Ureueng nyang tanggong aneuk yatim, man kafalal yatima wa li ghairih. Na yatim piatu, aneuk-aneuk mutui uroe nyoe tasantun, jih nyan ureueng peudeh, jih peureulée kasih sayang. Peue neukheun Nabi? Orang yang sayang kepada anak yatim, yang peduli kepada fakir miskin, dan ureueng nyang tem tulông ureueng nyang susah dalam dunia nyoe daripada umat lôn, itanyoe tailah daya kiban cara ureueng beuaman seulama na tanyoe di sinan. Hatani fil jannah. Beginilah kalian denganku dalam syurga. Nyan meunan peugah lé Rasulullah. Semoga geutanyoe bisa paham. Udeb inoe ma hana treb sagai. Tiap sagai taudeb lam dunia. Tetapi Allah Taala na neukeubah peusan dalam Al-Quran. Qul innal mauta, huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dalam udeb dalam dunia nyoe ada kehidupan, ada kematian. Artinya, terkadang-kadang kita melihat orang yang hidup, termasuk tanyoe uroe nyoe, dan terkadang-kadang kita mendengar ada berita kematian. Nyang keupeungeun geutanyoe udeb sabe-sabe. Tetapi ata nyan keuh hanjeuet meunan, Allah Taala neupeugah, na udeb na maté. Keupeue keupeue na udeb, keupeue na maté lé Allah? Ngat ka teumiké nyoe. Teumiké keupeue? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Supaya kalian bisa berlomba untuk mendapati nilai yang sempurna, nanti pada akhir hari kiamat akan aku berikan bonus syurga. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Geuyue usaha bak geutanyoe. Teukeudi maté teusiat treuk. Putra nyang ka lheueh tapeubuet nyang paleng gét untuk tapuwoe uroe kiamat, nyan janji tanyoe bak Allah. Teukeudi tanyoe na aneuk, padum boh na aneuk nyang ka lheueh tapeuseulamat untuk ngat meunang tanyoe uroe kiamat. Tetapi meunyoe hana, dalam dunia nyoe Allah Taala neupeugét perlombaan, liyabluwakum, kamu sedang diperlombakan. Ureueng kaya geumeulomba sabe-sabe kaya geuh, artinya meurayeuk-rayeuk syukur. Lé ureueng gasien geumeulomba sabe-sabe gasien geuh deungon geumeurayeuk-rayeuk saba. Ureueng malém geumeulomba deungon ileumèe, artinya berbagilah ilmu sepanjang masa. Lé geutanyoe ureueng awam, carilah ilmu, jangan berputus asa. Lé ureueng nyang punya jabatan amanah pangkat, maka persiapkan dengan yang aku berikan kepadamu, bèk sampai gata jeuet keu pengkhianat. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kerjakan sesuatu yang bermanfaat bagimu selama hidupmu masih ada di dunia. Udép nyoe hana trép, watèe ka meuninggai teungku, nyan barô na teupeue pih udép lam donya. Barô teulah. Teulah, brat teulah dan pasti geutanyoe akan menyesal. Maka nibak uroe nyoe tapadai oh noe. Teulah tali nyoe ka luho. Hidup pih lakèe di sehat. Ya, na, lôn doa. Lôn doa keudroe, lôn doa keu kamoe beusehat. Karena le that mantong nyang lôn peubuet. Maka dalam hal nyoe, sebagai kesimpulan, nyang ka tapeubuet uroe nyoe tapeuteun, nyang ka tajak beuet, beutamah yakin. Bèk tameungon, bèk tatitip aneuk tanyoe bak ureueng nyang rusak akal pikiran. Karena watèe reuloh aneuk nyan teungoh akan anco donya dan akhirat, geutanyoe nyang akan bertanggung jawab di hadapan Tuhan. Semoga Allah Taala memberi hidayah maunah kepada geutanyoe. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasyaitonir Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim.